วัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. สวัสดีครับ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la awˬ lawn k'o le teˇ g'aˇ le kaꞈ, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ kaˇ tuˬ poˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ mehˍ le, กดไลค์ กดแชร์ Teˇ peuˬ tcuhˉ fuiˍ piˇ-a leh g'a te loꞈ la awˬ lawn le. Hk'e le feu-a laˇ ve yoˬ le, caˇ yeˬ yeˬ le. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ feu-a laˇ le. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ mawˇ peꞈ to le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ chehˇ ve ceˇ. A lo haꞈ lu diˬ jaˇ. Yawˇ mehˍ le, ทุเรียน suhˍ feu laˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ ha lehˬ ve cawˬ maˇ heˆ. ทุเรียน suhˍ feu laˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, ทุเรียน le. Awˬ lawn k'o ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve iˉ shiˍ leh le. Ngaˬ g'a hpaw-e tiˉ yoˬ hk'e te laˇ k'o leh. Te-a laˬ-oˬ. ทุเรียน suhˍ feu laˇ k'oˆ laˇ ve le, ha lehˬ ve cawˬ maˇ heˆ. Eˬ le, teˇ hkui sheˍ le awˬ viˉ ma na yoˬ. Teˇ hkui sheˍ le feu-a laˇ le, naˆ uiˍ caˇ yawˬ le, eˬ le. Feu-a laˇ-oˬ mehˍ le. Ca maˇ mawˬ k'o yawˇ hui g'aˇ hteꞈ te loꞈ la ve. Ha lehˬ, ha lehˬ jaˇ le. Feu laˇ ve, ทุเรียน suhˍ feu laˇ k'oˆ laˇ leh ha lehˬ ve cawˬ maˇ heˆ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ peh ve le, ทุเรียน suhˍ law k'o. Awˬ hawˉ miˬ k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le. Awˬ hawˉ miˬ, awˬ hawˉ miˬ le. ทุเรียน suhˍ feu laˇ k'oˆ laˇ leh ha lehˬ ve le. Hk'e te leh, awˬ kaꞈ maˇ caˇ ve le, mvuhˇ hpeuꞈ chi teˇ tcuhˉ le, g'uˇ piˍ gu law-a ve naˉ. Awˬ lawn k'o ทุเรียน suhˍ caˇ k'o le, naˉ naꞈ awˬ kiˇ lo taˆ puiˉ jaˇ leh le, hk'e k'o g'uˇ piˍ kehˬ hk'a dehꞈ g'a tsuhˇ law-a ve naˉ. G'awˇ piˍ le, g'awˇ piˍ ceˇ, saˍ laꞈ ca hkaˇ bon tawˇ maˍ laˇ ve. G'uˇ piˍ k'oˆ mvuhˬ g'uˇ la law. Teˇ peuˬ law daꞈ haˍ le, chaw paˇ paˇ-oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le taˇ leuˇ piˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'aꞈ ca chehˇ ve le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ-a laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ zuhꞈ-e sheˍ le. Caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon geh awˬ g'aˇ piˇ-a laˇ sheˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la peuˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ nyi le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ, haꞈ lu diˬ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ le feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Te leh liꞈ sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi sa taˇ g'a kaˇ ve le, meh caˇ tcuh awˬ kaꞈ meh caˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le, meh caˇ g'uiˬ biˇ siˆ tawˆ la leh le, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. A hpuiˇ yehˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ hk'a biˇ te-a mawˬ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. A hpuiˇ laˇ. A hpuiˇ, a hpuiˇ. A hpuiˇ k'oˆ la. A hpuiˇ yehˬ g'uˇ suhˍ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ shu a hk'e taˇ k'oˆ k'oˆ ma. A moˍ nawˬ miˇ ma naꞈ uˉ ma te laˇ puiˉ. A hpuiˇ le. Laˇ hu hkawˇ k'o a hpuiˇ k'oˆ ve yoˬ ve a. A hpuiˇ k'oˆ ve a. A hpuiˇ le, le. A hpuiˇ mehˇ ca yehˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ le iˉ kaˆ hk'a biˇ te-a mawˬ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw le. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Mehˍ sehˉ g'uiˬ kaꞈ le, mehˍ sehˉ g'uiˬ le. Laiˉ kaꞈ law mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh cawˬ hk'awꞈ chaw. Mehˍ sehˉ g'uiˬ kaꞈ le, htuꞈ laˇ. Mehˍ sehˉ g'uiˬ kaꞈ luˉ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh, ดอยนางนอน le, nawˬ ดอยนางนอน nawˬ leh nawˬ. Aˬ, mvuhˇ paˍ le. ดอยนางนอน nawˬ teˇ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ laˇ. Maˇ heˆ, iˉ kaˆ nawˬ hk'aw hk'oˆ ve nawˬ ve iˉ kaˆ awˬ hawˉ luˉ yaꞈ la ve ceˇ. Le hk'aw hk'oˆ ve le, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve naˉ le, oˇ hk'e ve k'o le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ lehˬ le, heh puiˉ hk'awꞈ, heh puiˉ heh hk'aw ca caˇ g'aꞈ caˇ e kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi k'ai ve mehˍ le. mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ loˇ loꞈ la k'o le, kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Paˍ htoˇ awˬ viˉ ma viˆ la wan le caˬ kaˍ le. Oˇ htoˇ ve saˍ laꞈ ca hkaˇ bon, fuiˍ hpu teˇ kaꞈ teˇ ha nyiˇ chi baꞈ gaˬ ve law mehˍ le, po htoˇ hk'aˆ jaˇ neˬ le. Nawˬ meuꞈ k'o hk'e shu kaꞈ caˍ laˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ ma viˆ la wan le, yawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ hpaw chehˇ a ve ceˇ le. Yawˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hpu kaꞈ nyiˇ hinˉ baꞈ g'a ga taˇ laˇ ve mehˍ le. A lo, haꞈ pehnˇ ve nyi ma biˇ seˆ jaˇ lawˬ le. Awˬ viˉ ma viˆ la wan caꞈ kaˍ le. Yawˇ Facebook awˬ meh oˇ hk'e yaˇ mawˬ le. Mawˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Cheˬ le, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le k'oˆ k'o le, shawˍ nyi le oˇ ve feu laˇ ve le, mawˇ feu laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh le. Feu laˇ ve law mehˍ le, po htoˇ hk'aˆ caꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui tcuh tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw oˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ luˬ tiˍ jaˇ le. Fuiˍ hpu teˇ kaꞈ teˇ ha nyiˇ chi law mehˍ. Nawˉ hkiˉ hpawˇ law k'o hk'e, a va hk'a doˇ suhˍ feu lehˉ laˇ ve, muiˬ vaˇ g'a taˍ ve, a vo hk'a doˇ le, ngaˬ chaw shaˍ meuˉ kaꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ shoˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ chaw shaˍ meuˉ nyiˇ pawˆ feu laˇ ve mehˍ le. A vo hk'a doˇ hk'e te leh awˬ hk'e awˬ nyi ma kaˇ yaˇ kaꞈ feu laˬ ve, muiˬ nyiˉ kaꞈ le, a vo hk'a doˇ kaꞈ, hk'e k'o awˬ hk'e shaˍ maˉ kaꞈ feu laˬ law le. Suhˉ htaˇ k'o, hk'e k'o chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, yawˇ kaꞈ ngaˬ nyi a dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e feu caˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le, caˉ leh le G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ leh awˬ hk'e awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ le. Chi hk'aw hk'e hk'a cawehˇ hpehꞈ ha ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e muiˬ vaˇ g'a taˍ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a cawehˇ hawˇ haˍ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ hawˉ k'awꞈ hawˉ sha k'ai piˇ le. Online hpawˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e a ciˉ g'a k'awꞈ hawˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e dawˇ hk'aˆ jaˇ ca vuiˬ la ve hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o daꞈ ve yoˬ le, hk'e a sheˍ ve yoˬ. Taˇ leuˉ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le le, nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ poˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, YouTube, Lahu Voice Thailand hpawˇ maˇ k'oˆ, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, teˇ haˉ le le hk'e le le, po htoˇ le, nyiˇ กล่อง feu laˇ ve ceˇ, teˇ กล่อง ve awˬ hkawꞈ kiˉ luˬ ceˇ. Oˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ทุเรียน hkawꞈ kiˉ luˬ gaˬ law k'o lehˬ htoˇ saꞈ ca hkaˇ bon maˇ jaˇ le. Laiˉ nyi te la k'o chaw meh lawˆ jaˇ naˉ sheˍ chaw gaˬ la k'o, yawˇ ทุเรียน suhˍ heh a le teꞈ chiˉ maˇ heˆ a le. Teˇ hkui a ciˉ k'awꞈ vaiˇ la-oˬ le, mawˇ suhˍ daꞈ ve kaꞈ le, a suhˉ htaˇ hk'e le hk'e tawꞈ maˇ k'ai. Maˇ heˆ a, yawˇ hkui liˇ naˍ le, fresh naˍ le. ไปรษณีย์ suhˍ k'o hk'e laiˉ kaꞈ ไปรษณีย์ kanˉ maˇ te leh, teˇ suhˉ suhˉ k'ai ve le. Ngaˬ hui chaw chi hpeuˇ kaꞈ hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ fresh maˇ heˆ k'o hk'e, fresh maˇ heˆ leh awˬ hk'e oˇ ve hkui liˇ le oˇ hk'e la k'o vaiˇ la mehˍ le. Suh hk'aˬ hk'e le naˍ chi ve a maw บริษัท le. Le, hk'aˬ hpawˇ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ k'o yehˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Oˇ ve chi teˇ hkui Seven suhˍ ve kaꞈ vaiˇ la mehˍ le, Seven kaꞈ. Seven kaꞈ mawˇ suhˍ ve le. Hk'e k'o Seven chi kaꞈ vaiˇ la. Suhˍ kaꞈ suhˍ nga le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ lehˬ na hkaˇ bon yoˬ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ le, nyi hpaw nyi hpaw nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'e ca hkaˇ bon yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ peuˬ ca nyi piˇ haˍ le, ngaˬ pa chehˇ haˍ ve ceˇ. Oˇ hk'e le chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ hk'e mvuhˇ awˬ hawˉ yehˬ leh awˬ pa htaꞈ teˇ hk'e ca g'uiˇ nyi shaˍ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e loꞈ la leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ piˇ sheˍ le. Chaw paˉ oˇ paˉ awˬ, nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve le. Teˇ hkui awˬ hk'e hk'aoˍ teˇ hk'e hpfuhˇ a shaˍ mehˍ le. Yawˇ maˇ k'awꞈ chehˇ laˇ leh awˬ hk'e Ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'ai tuˬ kaꞈ k'oˆ haˍ mehˍ le. Teˇ hkui law sheˍ mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ teˇ hkui law sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le-oˬ le, yaꞈ puiˉ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve chi awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ shiˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e 16 nyi law laiˉ g'aˇ k'o ha lehˬ chehˇ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e maˇ ha lehˬ taˍ le. Aˬ htoꞈ ma ha lehˬ ve le k'o, yaꞈ nyi awˬ hk'e hoiˉ kaꞈ tawˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o ha lehˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e a ma te le k'oˆ k'o, hoiˉ cawˇ leh ha lehˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o hoiˉ maˇ k'awꞈ cawˇ leh awˬ hk'e naˍ hpiꞈ ceh g'a k'awꞈ caˇ ve le. Hoiˉ cawˇ paˍ law k'o shaˍ puiˉ a ve g'a caˇ ve naˉ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ haˉ le hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ le. Yuˬ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Saˍtanˍ chi awˬ hk'e awˬ lawn teˇ ceuˬ law k'o awˬ hk'e le, ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve le. Yaˇ ehˉ taˍ le awˬ hk'e chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ kawˆ chehˇ ve le. Oˇ ve awˬ hk'e Covid 19 awˬ lawn yoˬ le. Oˇ ve kaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, Saˍtanˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ceh awˬ gaˬ la tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui naˇ mai le, mai hpaw a leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi suhˍ piˇ kaˇ piˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, maˇ heˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve htaꞈ law taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ laˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le le, teˇ law peuˬ teˇ law na k'ai shaˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e DJ naˍ hkaˇ bon yawˇ le, yawˇ awˬ hk'e chi teˇ hkui naˇ chiˇ yehˬ k'ai shaˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ pa suhˍ leh yawˇ awˬ pa hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha leh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ ngaˬ ceh tiˉ nawˬ hui htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ lawn teˇ law chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le, htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn tehˆ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ceh awˬ k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve le, 100 ve aꞈ 60% hk'e cawˬ taˍ ve law mehˍ le. 100 ve aꞈ 60% leh awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve law. Hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ 60% ve hk'aˬ hk'e hpawˇ hk'aw kaꞈ hoˆ beh taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ lo le, เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา le, น่าน แพร่ และ ตาก le hpawˇ lo beh hoˆ taˍ ve law ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e teˇ ha ve aꞈ 60% le ngaˬ hui Htaiˇ miˇ awˬ na teˇ tawn lo. Hk'e te leh k'awꞈ nyi k'ai nyi sheˍ le. Shawˉ pawˍ 17 nyi te leh awˬ hk'e 19 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 17 nyi te leh 19 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ yeˬ le, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ law mehˍ le, a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ ve law. Teˇ ha ve aꞈ 30 leh 40% hk'e ceh cawˬ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e tehꞈ g'a taˍ ve law le. Hk'e k'o 20 nyi te leh 22 nyi ve awˬ yanˇ hk'aw lo kaꞈ, 40% te leh 60% hk'e cawˬ tuˬ ve yoˬ ceˇ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi tehꞈ g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui caˉ leh ngaˬ hui Covid awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Covid awˬ lawn yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo Covid 19 tehꞈ g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Chi kaꞈ hk'e te leh naˍ, teˇ haˉ le le k'o nyi g'a te leh a ciˉ nga ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e yawˇ caꞈ ma naˆ hkaˇ bon awˬ pa htaꞈ shiˍ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'ai ve ceˇ mehˍ le. A ma te le k'o yawˇ awˬ pa oˇ ve awˬ suhˍ tawˆ leh oˇ ve naˍ piˇ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ pawˆ naˆ tsuhˇ yehˬ lo ca k'awꞈ g'uiˇ nyi shaˍ hk'e k'oˆ leh le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le, bon g'a ga lawˬ daꞈ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ chiˇ maˇ mehˍ le. Nyi g'aˇ nyi g'aˇ kaꞈ, nyi hpawˇ nyi hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o caˉ leh teˇ hkui ngaˬ hui Covid 19 ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi Covid 19 ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehꞈ g'a taˍ ve le. Yaꞈ nyi tehꞈ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e 21,157 g'aˇ cawˬ law le. 21,157 g'aˇ le. Chi ve awˬ hk'e chaw awˬ suhˉ caˇ laˇ tehꞈ g'a taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'awꞈ la ve chaw kaꞈ hkawꞈ g'aˇ cawˬ law le. Hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ baˬ mvuhˇ miˬ lo k'awꞈ la taˍ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tehꞈ g'a ve kaꞈ 658 g'aˇ tehꞈ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ leuˉ shaˉ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehꞈ g'a taˍ ve teˇ tiˉ yoˬ le. Chi teˇ hkui ca k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ, 20,000 g'aˇ awˬ hawˉ maˇ yawˇ mawˬ le. Laiˉ nyi gaˬ chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi 21,157 g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ tehꞈ g'a ve, gu na-e hpawˇ ve kaꞈ ciˉ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Gu na-e hpawˇ ve law k'o awˬ hk'e, 20,984 g'aˇ cawˬ law le. Na-e ve naˉ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo gu na-e g'a ve le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chaw naˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 928,314 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. 928,314 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi a sheˍ le. Yaꞈ nyi chaw suh ve hk'a peu-eˬ ve 182 g'aˇ cawˬ law le. Chaw suh ve 182 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ hk'a peu-eˬ tehꞈ g'a taˍ ve chaw suh ve chi awˬ hk'e, 7,734 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Covid 19 chi awˬ hk'e hpehꞈ la ve maˇ jaˇ law. A ma te le k'oˆ k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paˍ htoˉ chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Kuˉ hteˇ teˇ taw lo hk'e k'o hk'e, oˇ hk'e a ve maˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e COVID k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve kaꞈ maˇ ve yoˬ mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ k'ai kuiˬ k'ai cawˇ ve awˬ te ve maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e a loˍ a yiˇ maˇ cawˬ keu law k'o taˇ k'ai mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hkui caˉ leh ngaˬ hui Ciˇ mehˍ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ tawˇ yaw kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'ai ve le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh awˬ hk'e nyi chehˇ ve htaꞈ pa taw le, cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ k'awꞈ te k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le, a naˍ tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 53 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le, 53 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, Ciˇ mehˍ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ la k'o, 6403 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo 6403 g'aˇ gaˬ lawˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e 53 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui gu na-e ve chaw hk'a peu-eˬ caˇ laˇ chi teˇ hkui 5677 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le, hkawꞈ hiˉ hpaˇ ve 5600 gu na-e leh k'oꞈ-e-oˬ lawˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve kaꞈ, 656 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi awˬ hk'e ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o chaw suh ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve kaꞈ, 34 g'aˇ ceh cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, 50 leh awˬ hk'e shehˆ g'aˇ ve chi awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e lo laˬ taˍ ve le le, oˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. 53 g'aˇ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ lawn teˇ kaˬ le, awˬ lawn teˇ kaˬ mawˇ น้ำพุร้อนสันกำแพง tehꞈ k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ puˍ tawˆ kuiˬ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ puˆ tawˆ kuiˬ naˉ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ. Ciˇ mehˍ le, น้ำพุร้อนสันกำแพง shehˆ g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e, โกดังลำไย le, la ya suhˍ le, la ya suhˍ vuiˬ kuiˬ naˉ, noˉ mehˍ tehˉ lo le, mehˍ tehˉ lo noˉ huˍ laˬ boˆ hk'aˆ hawˇ, ตำบลบ้านเป้า le, อำเภอแม่แตง oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ 10 leh awˬ hk'e, 10 g'aˇ tehˆ g'a ve Ciˇ mehˍ chi ve awˬ hk'e, awˬ suhˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve lawˬ le. โกดังลำไย Ciˇ mehˍ le, noˉ ลำไย suhˍ le, la ya suhˍ haꞈ vuiˬ kuiˬ le, noˉ teˇ hk'aˇ ตำบลบ้านเป้า ve aꞈ, 10 g'aˇ tehˆ g'a ve Ciˇ mehˍ le, noˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ paˇ neˇ ve yoˬ mehˍ le. Huˍ lehˬ boˆ chaw shaˍ tiꞈ hk'a lehˬ cawˬ piˇ sheˍ le. G'aˇ ca ga caˇ e law k'o, maˇ heˆ leh hk'e la ya suhˍ ca hawˇ e law kaꞈ nawˬ hui kaꞈ hk'a cawˇ e shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ mehˍ le. Noˉ kaꞈ lo le, ตำบลบ้านเป้า le. Hk'e k'o shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o hk'e, ช้างคำเบเกอรี่ Ciˇ mehˍ le, ช้างคำเบเกอรี่ chi hk'aw kaꞈ cawˬ le k'oˆ k'o hk'e, อำเภอสันทราย Ciˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ อำเภอสันทราย ceh k'oˆ laˇ pa taw leh awˬ hk'e, hk'aw teˇ hk'aˇ awˬ cawˬ ve naˍ maˇ suhˍ le. ช้างคำเบเกอรี่ oˇ kaꞈ lo kaꞈ ngaˇ g'aˇ Ciˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui cluster awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve lawˬ le. Teˇ nyi nyiˇ nyi naꞈ uˉ maˇ g'a te ve pa taw leh awˬ hk'e, hk'e k'o awˇ kaꞈ teˇ kaꞈ hk'aw kaꞈ le le, เคหะพันธุ์ Ciˇ mehˍ, เคหะพันธุ์ le mawˇ hawˉ kuiˬ, ตำบลหนองผึ้ง สารภี awˬ mvuhˇ kaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ chehˇ ve mehˍ le. ตำบลหนองผึ้ง chi teˇ ve mawˇ hawˉ kuiˬ le, mawˇ hawˉ kuiˬ ไซ เคหะพันธุ์ k'oˆ ve hk'aw เคหะพันธุ์ ตำบลหนองผึ้ง สารภี kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ce le. Hk'e te leh, ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ, ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e มูลนิธิสร้างสรรค์เอเชีย awˬ hkawˇ aꞈ na nyi k'o, kaˇ jaweh kaˇ jaweh ve aꞈ shuˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ a ve mehˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ, มูลนิธิสร้างสรรค์เอเชีย ตำบลสันปูเลย อำเภอดอยสะเก็ด oˇ kaˬ lo kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ kaˬ lo kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh hkawꞈ kaꞈ teˇ kaˬ law k'o awˬ hk'e, นิ่มซี่เสง le, มอตะสุป่า บริษัทนิ่มซี่เสง tehꞈ k'oˆ ve, chi ve kaꞈ hk'a caweh uiˍ ve yoˬ le. สาขาท่าลี่ le, ท่าลี่ le, สาขาท่าลี่ yehˬ k'a hk'aw lo tehˆ g'a ve teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, คลัสเตอร์ครอบครัว le, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo คลัสเตอร์ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve ตำบลช้างคลาน lo kaꞈ awˇ g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ kaꞈ ครอบครัวพนักงานบริษัท ceˇ mehˍ le, yehˬ k'a hk'aw lo chehˇ ve kanˉ te paˍ le, yawˇ hui บริษัท hk'aw kanˉ te chehˇ ve yehˬ k'a chaw teˇ pawˆ yehˬ k'a hk'aw lo k'awꞈ pehˉ daꞈ ve naˉ, mawˇ le ตำบลหางดง อำเภอหางดง hpawˇ lo shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le, mawˇ kaꞈ kaꞈ. Hk'e k'o, kaꞈ teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ tehˆ g'a ve le. ตำบลเหมืองแก้ว อำเภอแม่ริม le, อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. คลัสเตอร์ โรงแรม Le Méridien tehꞈ k'oˆ ve, mawˇ ในบาซา lo, ในบาซา lo le, tcuh mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo cawˬ ve naˉ, โรงแรม Le Méridien tehꞈ k'oˆ ve naˉ, leh awˬ hk'e yehˬ k'a hk'aw yawˇ hui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ ve พนักงาน teˇ hpaˍ kanˉ te le, yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ tiˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ hk'e g'aˆ hu kuiˬ le, g'aˆ hu kuiˬ RPM tehꞈ k'oˆ ve le, mawˇ ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง hpawˇ oˇ ve kaꞈ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ teˇ nyi le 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 caˇ laˇ tawˆ la chehˇ ve law le. A naˍ hpehꞈ ve le, a naˍ hpehꞈ ve chaw caˇ laˇ k'awꞈ tawˆ la chehˇ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh คลัสเตอร์ ตำบลหางดง อำเภอฮอด le, a suhˉ htaˇ teˇ suhˉ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve chi kaꞈ le, ตำบลหางดง อำเภอฮอด k'oˆ ve cawˬ le, สันป่าตอง hpawˇ le, mawˇ oˇ ve แม่สะเลียง k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hpawˇ mvuhˇ hpawˇ naˉ, hk'e k'o จอมทอง hawˉ paˆ le, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e กลุ่มสัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้ ceˇ le, peuˬ laˬ taˉ ve chaw jehˇ awˬ le, yawˇ awˬ paˇ awˬ hkui g'a dawꞈ daꞈ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui laˬ kuiˬ maˇ shiˍ sheˍ ve le, laˬ kuiˬ g'a chaꞈ nyi chehˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ ve yoˬ le. Hk'e te leh 15 kaꞈ teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu จังหวัด lo k'awꞈ la taˍ ve 17 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ le, hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ 53 g'aˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ le, hk'a caweh maˇ ve หางดง le, หางดง hpawˇ สันทราย kaꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le, ดอยสะเก็ด kaꞈ tawˆ la awˬ lawn, ช้างคลาน le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ neˇ jaˇ la awˬ lawn le, neˇ jaˇ awˬ lawn. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve awˬ hk'e yawˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw kaꞈ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ caˉ leh ceˇ hehˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a sheˍ le. Ceˇ hehˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi caˇ lanˇ chi hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ le. Ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ hk'e 22 g'aˇ cawˬ law mehˍ le, 22 g'aˇ. Chaw suh ve maˇ cawˬ law le, chaw suh ve hk'e caˇ lanˇ awˬ piˍ hk'aˇ loꞈ yoˬ le, 24 g'aˇ le. 22 g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o 22 g'aˇ k'awꞈ tawˆ la k'o, ceˇ hehˇ ve caˇ lanˇ chi awˬ hk'e 2331 g'aˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Ceˇ hehˇ awˬ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ 2300 leh awˬ hk'e 31 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e gu na ve awˬ hk'e 1820 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve 484 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o 22 g'aˇ ve chi k'awꞈ kaꞈ laˬ ve le k'oˆ leh hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. 22 g'aˇ ve ceˇ hehˇ ve awˬ hk'aw lo le tehˆ g'a taˍ ve awˉ lawˉ teˇ kaˬ lehˬ อำเภอเทิง le, อำเภอเมือง maˇ cawˬ law mehˍ le, yaꞈ nyi maˇ k'awꞈ tehˆ g'a ceˇ le. อำเภอแม่สาย kaꞈ maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ อำเภอเทิง lo teˇ g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ law k'o hk'e อำเภอแม่จาน le, อำเภอแม่จาน saˍ laꞈ leh bon leh liꞈ hkawˇ yaꞈ tawˆ kuiˬ le. Mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ naˆ daꞈ leh awˬ hk'e ca nyi ve, awˬ hk'e awˬ ngaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh hk'aˬ hk'e k'ai ve teˇ maˇ suhˍ naˉ, oˇ ve awˬ hk'e liꞈ hkawˇ le, saˍ laꞈ leh boˇ ve, a hpeuˇ meh caˇ lo 10 g'aˇ ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ jaˇ lawˬ le. 10 g'aˇ tehꞈ ma cawˬ ve lawˬ le, a hpeuˇ meh caˇ lo. Hk'e te leh, g'uˇ suhˍ teˇ kaˬ law k'o hk'e, อำเภอพาน le, อำเภอพาน kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. อำเภอพาน kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a sheh meh caˇ chi awˬ hk'e hk'a caweh chehˇ maˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Aˍhkaˍ yaˇ le, hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ hk'a caweh chehˇ maˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui neˇ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ le. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ teˇ kaˬ อำเภอแม่ฟ้าหลวง kaꞈ laˬ awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi hk'aw hk'oˆ chaw yaˇ le, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ ve awˬ te le, Aˍhkaˍ yaˇ, Liꞈ shawˇ yaˇ, Hk'ehˆ paˍ yaˇ, Piˇ chawˇ yaˇ hk'e ve naˉ, chehˇ maˇ ve awˬ te le. แม่ฟ้าหลวง kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o, awˬ leuˉ shaˉ hiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu k'awꞈ la leh awˬ hk'e naˆ chiˇ ca k'awꞈ gu la taˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Ceˇ haiˬ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui shaˍ tiꞈ cawˬ cawˇ ve awˬ ti lonˉ lehˬ, meh caˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi meh caˇ, meh caˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Ceˇ haiˬ awˬ hk'aw lo le, Ceˇ haiˬ awˬ hk'aw lo ve sa tanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai tuˬ leh naˍ le, chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve pa taw le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e sa tanˇ kaꞈ chi ma ma maˇ g'a gu teh ve yoˬ mehˍ le. Sa tanˇ kaꞈ chi ma ma maˇ g'a gu teh ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui caˉ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e โทรศัพท์ kaꞈ ngaˬ jehˬ awˬ maˇ k'awꞈ cawˬ law le. Teˇ hkui โทรศัพท์ k'awꞈ te loꞈ la kaꞈ, teˇ maˬ law k'o โทรศัพท์ te maˇ g'a le cawˇ ngaˬ ve law k'o. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chi hkui ngaˬ hui comment teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi daꞈ k'ai shaˍ mehˍ le. Chi hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve comment teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le, caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ pawˆ ngaˬ chaw paˇ le, YouTube pawˆ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ shaˍ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a leh naˍ le. Suˍ daˍ hpaw na yaw e le, yaꞈ puiˉ haˉ yaw kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha suˍ taˆ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le. ธงชัย แซ่หยาง kaꞈ, อาหญิง แซ่ลี้ kaꞈ le, nyi ma suhˍ awˬ ha feu taˆ laˇ law le. Daꞈ yeˬ laˆ caˬ shehˍ kaꞈ laꞈ naw meuꞈ nyiˇ maˬ juˆ taˆ laˇ law le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e Laˇ huˍ shiˉ moˍ le, oˇ ve kaꞈ laꞈ naw awˬ ha teˇ g'uiˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ g'uiˬ feu taˆ laˇ law le. Hk'e k'o hk'e Na bon law kawˇ kaꞈ le, นาคาโบดูทุกๆวันเลย ceˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o มิวสินไทย k'oˆ leh ชัดเจนครับ แม่อายฝนตกมาก ไฟดับ ceˇ mehˍ le. Mehˍ ehˉ hpawˇ lo chehˇ leh na chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ jehˇ leh aˬ miˍ kaꞈ suhˍ ve tehꞈ k'oˆ law le, mehˍ ehˉ hpawˇ lo. Hk'e k'o อ้อมใจ Channel kaꞈ teˇ haˉ le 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 yawˇ kaꞈ nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve ช่อง htaꞈ kaꞈ ca g'aꞈ nyi piˇ sheˍ mehˍ le. อ้อมใจ Channel te law le. Yawˇ aˬ ma awˬ lawn te keu a teˇ maˇ shiˍ, ngaˬ kaꞈ maˇ g'a g'aꞈ nyi sheˍ le. Aˬ ma te le k'o, chi nyi ciˉ kanˉ ciˉ ma ve pa taw le. A yaˍ Mobile kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha feu taˆ laˇ chehˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e Laˇ huˍ shiˉ moˍ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha pon bon naꞈ piˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ Covid 19 kaꞈ nawˬ hui awˬ paˇ awˬ taˇ gaˬ la piˇ le. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ moˍ le, Laˇ huˍ awˬ moˍ chi teˇ hkui Laˇ huˍ awˬ moˍ nyiˇ moˍ lonˉ cawˬ ve teˇ moˍ k'o bon lawˬ ve geh, teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e teˇ kaˬ law k'o nyiˇ moˍ maˇ heˆ law, nyiˇ ceuˬ kanˉ te chehˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'e bon lawˬ ve le. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ law k'o awˬ hk'e chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ moˍ te chehˇ ve. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ nyiˇ moˍ cawˬ ve mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ leh caˉ daꞈ leh awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh awˬ hk'e awˬ moˍ chi nyiˇ moˍ hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la ve, hk'aˬ hk'e uiˍ tu la ve, ngaˬ hui maˇ mvuh maˇ mvuh ve k'o nawˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ kaꞈ hk'a lehˬ a yiˇ te leh te chehˇ ve, chi teˇ hkui awˬ hk'e loꞈ la ve chi awˬ hk'e nyi a ve awˬ hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ chaw, Maˇmiˬ chaw, Htaiˇ chaw, Laˇ chaw le, Australia leh awˬ hk'e Malaysia awˬ chehˇ ve Laˇ huˍ le, Singapore chehˇ ve chi hk'e ceh tiˉ mawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, Laˇ huˍ kaꞈ Laˇ huˍ naˆ Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ naˆ leh Laˇ huˍ shi maˇ ve chi hk'e ceh tiˉ mawˬ sheˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve Laˇ huˍ baˬ keh-o, Laˇ huˍ baˬ laˉ, Laˇ huˍ sheh lehˉ hk'e ve le, Laˇ huˍ a gaˉ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la cawˇ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui jehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve naˉ, oˇ hk'e ve awˬ lawn te laˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ moˍ le, Laˇ huˍ laiˉ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai leh awˬ hk'e teˇ nyi sha hpawˇ cawˬ laˇ k'o, mvuhˇmiˬ hpaw laˇ k'o le, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh jehˬ daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ shiˉ le le ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'e k'o caˉ leh comment teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Ngaˬ e kaꞈ le yaꞈ puiˉ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ yawˇ kaꞈ teˇ haˉ le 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 awˬ yaˇ paˍ leh awˬ hkuiˉ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o Max le, Max kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law, nyi ma shiˍ awˬ ha kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Max k'oˆ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, ngaˬ hui maˇ baˬ taˉ la mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ cawˬ laˇ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e naˬ kaꞈ k'ai ve le, a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ mui jaw le. Ngaˬ awˬ hk'e yawˇ awˬ paˇ awˬ mui a leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ paˍ te ve k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e yawˇ maˇ k'awꞈ chehˇ a laˇ leh le, yawˇ maˇ k'awꞈ chehˇ a laˇ leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e naˬ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e Naˇ rin heh paˍ k'oˆ leh le, laꞈ ma peuˬ lonˉ peꞈ laˇ ve mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. Laꞈ ma peuˬ lonˉ peꞈ laˇ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ mawˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ naˍ baꞈ teˇ. Ka niˇ ka na ka k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ lawn shiˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o นพดล จูเปาะ kaꞈ สู้ๆ นะครับ ผมแชร์ให้กำลังใจอยู่นะครับ ceˇ le. Yawˇ g'a ga chehˇ laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e laꞈ htaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ shu k'awꞈ la law le yawˇ kaꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e g'a ga chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hpawˇ awˬ hk'e ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo yoˬ le. YouTube hpawˇ lo kaꞈ chi teˇ hkui 337 g'aˇ loꞈ la leh awˬ hk'e nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve law le. Tawˇ pa haˉ lehˬ awˬ hk'e ngaˬ hui saꞈ ma na hk'a bon maˇ chehˇ la k'o awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a tuˬ po nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a leh piˇ laˇ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o saꞈ ma na hk'a bon maˇ chehˇ la k'o nawˬ hui maˇ g'a mawˬ le, maˇ g'a kaˇ-oˬ. Ngaˬ hui sa taˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ le. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ chehˇ ve mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, saꞈ ma na hk'a bon maˇ chehˇ kaꞈ, saˍ laꞈ caˬ hk'a bon cawˇ-e mui a leh awˬ hk'e kuˇ-e te a leh hk'e nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui YouTube hpawˇ mehˍ oˇ ve a tawˆ law niˬ le. Tawˆ tawˆ a law le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha tiˉ mawˬ k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ le ดอกไม้ ลืมอย่างดอกไม้ ceˇ le. พี่ดีเจครับ ภาคเหนือฝนตกกี่วันคะ ตอนนี้ฝนตกไม่หยุดเลย Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, a sheh teˇ hkui ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve chi awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ tawn yaꞈ nyi awˬ 60% ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ 60% k'oˆ a ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ maˇ jaˇ lo le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo Ceˇ maiˍ, แม่ฮ่องสอน, Ceˇ haiˇ, พะเยา, น่าน, แพร่ le taꞈ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ hk'e 17, 19 nyi, 17 leh 19 nyi k'o awˬ hk'e a ciˉ k'awꞈ yawˇ e tuˬ ve Ceˇ maiˍ 30 leh 40% hk'e ceh le. Hk'e te leh 22 nyi law k'o a ciˉ k'awꞈ maˇ la tuˬ ceˇ, 40 leh 60% hk'a gaˬ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi awˬ hk'e ngaˬ hui ภาคเหนือ awˬ hpawˇ ve mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui mvuhˇ yeˬ hkui kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ hkui mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o, neˉ hk'awꞈ hpawˇ lo ngaˬ hui pa haˉ lonˉ k'awꞈ cawˬ ve le. Aˬ ma te le k'o, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ suhˉ htaˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti le k'ai leh awˬ hk'e, iˉ kaˆ taw ve nawˉ po teˇ hpaˍ htaꞈ ca nyi ve yoˬ mehˍ le. Iˉ kaˆ taw ve nawˉ po teˇ hpaˍ ca nyi ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ biˇ taˍ sheˍ law le. Oˇ hk'e te laˇ k'o, neˉ hk'awꞈ hpawˇ lo ngaˬ hui mvuhˇ guˇ miˬ guˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ la ve le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ leh iˉ kaˆ maˇ luˆ le. Oˇ hk'e maˇ te laˇ law k'o, daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui g'a dawˇ haˍ ve le, g'a dawˇ haˍ ve. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, neˉ hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui guˇ chuˆ guˇ pehˆ ve htaꞈ le, miˬ pehˆ guˇ chuˆ ve oˇ hk'e htaꞈ g'a hkanˍ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw maˇ oˬ ve pa taw le, oˇ hk'e k'o pa haˉ cawˬ la ve yoˬ le. Na shiˉ caꞈ hti k'oˆ leh, สู้ๆ นะคะ หนูให้กำลังใจอยู่นะคะ ceˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. Yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh hk'e k'oˆ laˇ ve law le, awˬ bon jaˇ le. Aˉ gaˬ g'oˇ laˬ k'oˆ le, g'oˇ laˬ k'oˆ naˬ hk'e k'oˆ naˬ maˇ suhˍ le. Yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e comment kaꞈ hk'a caweh nyi haˍ law le, ngaˬ teˇ hkui hk'a peu-eˬ hk'a biˇ te leh te nyi le, tawˆ la leh naˍ, tawˆ la leh naˍ. Oˇ hk'e k'awꞈ te k'o comment maˇ k'awꞈ laˬ law mehˍ le, hk'a caweh g'aw haˍ ve a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ โทรศัพท์ oˇ teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui saˍ ma na hkaˇ bon yuˬ k'ai le, chi teˇ hkui awˬ hk'e, yawˇ awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai taˍ ve le. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ pa htaꞈ shiˍ leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai taˍ ve, chi pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ pa Caˬ Luˉ leh a mehꞈ na htiˇ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law mehˍ le. Yawˇ awˬ hk'e San Francisco chehˇ mehˍ Kaˇ laˇ miˬ lo le hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yawˇ nyiˇ g'aˇ leh le k'o, yawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e loꞈ la leh hk'e nyi chehˇ law le. Na hkui caꞈ mui k'oˆ leh, saˍ laꞈ-oˬ, taˇ dawˇ haˍ ceˇ mehˍ le. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ-oˆ chehˇ le, awˬ bon jaˇ mehˍ le. พิพัฒน์ รุ่งโรจน์ ไพศาลกุล k'oˆ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hui geh kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Ngaˬ hui jehˇ kaꞈ laˬ mawˬ le, nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ mawˬ hk'e k'o, a pi hk'awꞈ nawˉ oˇ ve te caˇ ve kaꞈ le, hk'awꞈ nawˉ lo mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ te keu-a ve kaꞈ, a ciˉ k'awꞈ yeˬ laˇ k'o, iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ, iˉ kaˆ htuꞈ le. Hk'e k'o suhˍ suhˍ tiꞈ tiꞈ te chehˇ ve le. A ciˉ mvuhˇ kuiˬ maˇ heˆ law k'o maˇ g'a caˇ naˉ chi teˇ hkui awˬ hk'e. Hk'e k'o awˬ hk'e, Laˇ huˍ ma, Laˇ huˍ ma k'oˆ leh, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ ceˇ, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law k'o lehˬ, ngaˬ kaꞈ meuˇ leh g'a k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chi ma ma loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e te ca baˬ hpehꞈ tuˬ leh naˍ le, baˬ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o, น้ำคำ caꞈ tiˍ k'oˆ leh, saˍ ma na hkaˇ bon awˬ pa naˬ ve, awˬ pa naˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo haˆ haˆ na-e piˇ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Nawˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. น้ำคำ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. ฝนรักลูก k'oˆ leh hk'e บ้านห้วยราชบุตร le, ห้วยลาบ้ว kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. ห้วยลาบ้ว kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ, Saˍtanˍ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍtanˍ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. สดสดนะ สดสด yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ cehˇ htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve le. Saˍ caˍ hkaˇ bon teˇ g'aˇ tiˉ tuˉ-e meuˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi maˇ zuhꞈ shiˍ htaˇ teˇ geh le, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Na paˍ caꞈ shawˍ k'oˆ leh, na hkaˇ bon ไปไหน, na hkaˇ bon hk'awꞈ k'ai-oˬ le ceˇ le. Na hkaˇ bon yawˇ awˬ pa htaꞈ shiˍ leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai ve ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo yawˇ awˬ pa a sheh hk'a geh mui-a-oˬ ve yoˬ le. Hk'a geh mui-a-oˬ ve chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ awˬ pa htaꞈ k'awꞈ shiˍ leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a k'ai ve ceˇ mehˍ le. Iˉ hkaˇ a shaˍ k'oˆ leh, saˍ laꞈ ma maˇ mawˬ leh nyi ma haˍ neˬ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon awˬ g'aˇ a ciˉ nuˇ ve law, awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ yoˬ le. Teˇ haˉ le le k'o, maˇ awˬ ve yaw tiˉ yaw leh le, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ tiˉ g'a yaw leh hk'aˬ hk'e na k'ai le chaw pawˆ nyi kaꞈ maˇ mawˬ. Hk'e k'o, yawˇ maˇ chehˇ law k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ leh naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chaw mawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ teˇ haˉ le le nawˬ hui htaꞈ teˇ geh hpfuhˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e yawˇ maˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ chehˇ leh awˬ hk'e g'a ga nyi laˇ ve kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo YouTube hpawˇ lo 900 hpaˆ nyi chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e YouTube hpawˇ 300 hpaˆ le, Facebook hpawˇ lo k'o 900 hpaˆ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ hpaw e sheˍ mehˍ le. Caꞈ uiˍ caꞈ yeuˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ mehˍ le. Aˉ puˍ kaꞈ, a puˍ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. A puˍ caꞈ uiˍ le nawˉ baˬ laˇ ve a puˍ le, yawˇ kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. A puˍ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve laiˉ g'aˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve maˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ ma peuˬ nyiˉ taˆ laˇ chehˇ ve, nyi ma shiˍ awˬ ha nyiˉ taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ kaꞈ keu a mehˍ le, naˍ baꞈ teˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ, ce le Laˇ huˍ ma le k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. สวัสดีค่ะ naˍ hkaˇ bon le, naˍ hkaˇ bon maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ naˍ hkaˇ bon awˬ pa shiˍ leh hk'e naˆ chiˇ yehˬ lo k'ai ve le. Chi teˇ hkui caˬ hkaˇ bon teˇ g'aˇ tiˉ mui a ve yoˬ mehˍ le. Nawˉ miꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ, naꞈ piˇ-oˆ mehˍ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. God bless you all ce mehˍ le. Sam k'oˆ leh le, Sam, Sam k'oˆ leh hk'e God bless you all, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ce mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Meuˍ caꞈ leh k'oˆ leh awˬ g'aˇ taˇ nuˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ ce, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ g'aˇ maˇ ca nuˇ hpehꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ chi ma ma loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le. Naˍ hkaˇ bon ไปไหน le, a shehˍ k'oˆ laˇ-oˬ le, yawˇ awˬ pa shiˍ leh naˆ chiˇ yehˬ lo k'ai ve ce le. Hk'e k'o hk'e comment awˬ kaˍ awˬ nu ve k'awꞈ nyi a shaˍ le, hk'e k'o k'oˆ a leh naˍ le. Maˇ taˍ haꞈ jaˇ k'oˆ leh, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ lawˬ ce yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ leuˆ-oˬ mehˍ le. Saˍ ma naˍ hkaˇ bon awˬ pa htaꞈ shiˍ leh naˆ chiˇ yehˬ lo k'ai ve le. Yaˇ ehˉ hpu g'a ve hk'aˬ nyiˇ ha pa g'a ve le saˍ laꞈ-oˬ ce le. Yaˇ ehˉ hpu g'a ve chi awˬ hk'e teˇ pawˆ ceh tiˉ g'a ve ce mehˍ le. 2000 baꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve heˉ le. Naˍ mvuh Laˇ g'uˬ k'oˆ leh le, yaˇ ehˉ hpu g'a ve hk'aˬ nyiˇ ha pa htaˇ g'a ve le saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ hpu g'a ve chi awˬ hk'e 31 nyi htaˇ taˍ g'a ve ce mehˍ. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ pawˆ k'awꞈ nawˇ laˇ ve 31 nyi htaˇ le. Yaꞈ nyi yawˇ oˇ ve application tawˆ la awˬ lawn mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ yaˇ hpu g'a maˇ g'a ve htaꞈ cheˆ nyi gaˇ law k'o, oˇ ve yawˇ application te tawˆ la awˬ lawn le. Oˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ g'a mawˬ le. Hk'e k'o oˇ ve htaꞈ ca cheˆ nyi hpehꞈ law le. 31 nyi g'a ve mehˍ le. A suhˉ htaˇ g'a-oˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e oˇ ve chi awˬ hk'e โครงการ chi teˇ maˬ maˇ heˆ le, chi teˇ maˬ maˇ heˆ-oˬ le. A suhˉ htaˇ g'a ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ hk'e 1500 baꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e oˇ ve teˇ maˬ maˇ heˆ le. SVJ le, อยู่บ้านห้วยมะเฟืองค่ะ ce mehˍ le. ห้วยมะเฟือง chehˇ ve ce le. Miˇ meuˍ siˉ naw le, naˍ baꞈ teˇ keu laˇ ve law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˆ le caꞈ ngaˆ kaꞈ le, teˇ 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 shehˆ maˬ keu law mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha k'o g'aw maˇ g'a leh le. Luˉ daꞈ paw mi ce mehˍ le. แม่อายบ้านโป่งพัฒนา ฝนตกทั้งวันเลย ce, แม่อายบ้านโป่งพัฒนา mvuhˇ yeˬ yaꞈ nyi teˇ nyi nyi kaꞈ laˬ ve maˇ jehˇ sheˍ ce. ดาวเฉย k'oˆ leh awˬ hk'e teˇ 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 feu laˇ ve, na hkui miˆ na kaꞈ teˇ feu laˇ ve le, teˇ feu laˇ ve. Na miˇ u, na miˇ u ca-oˬ ce mehˍ le. Awˬ g'aˇ taˇ nuˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ chaˇ laˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. แม่อายบ้านโป่งพัฒนา ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ce mehˍ. Luˉ daꞈ paw mi k'oˆ leh le. Yaꞈ nyi shehˆ pawˆ awˇ pawˆ loꞈ la law mehˍ le. แม่อาย lo le บ้านโป่ง kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ce mehˍ, maˇ jehˇ mawˬ ce mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ, hk'aw hk'oˆ hk'e chi hk'e k'awꞈ te laˇ k'o nehˆ jaˇ leh teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai maˇ gaˬ le. Chi teˇ hkui chi hk'e te laˇ k'o g'a chehˇ caˇ ve, aˉ hk'aw chehˇ leh le g'a chehˇ caˇ ve le. aˉ hk'aw chehˇ leh g'a chehˇ caˇ ve le hk'a leh, ngaˬ hui muiˬ vaˇ dawˆ ve g'a chehˇ caˇ ve le. SBJ le, สวัสดีค่ะ ceˇ mehˍ le, chaw g'aˇ awˬ lawn le. Teˇ pawˆ hawˉ ve k'awꞈ nyi k'ai shaˍ mehˍ le. เรารักกันที่ไหน พูดคนเดียวก็เก่งแล้วค่ะ Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ yaw kaꞈ yaw puiˉ cheuˬ la awˬ lawn ceˇ le. Ngaˬ hui awˬ nyi ma teˇ g'aˇ k'oˆ leh, นาคำแสง caꞈ law k'oˆ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ le, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ le. Comment g'a maˇ law mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ g'aw peuˬ law mehˍ le, comment kaꞈ g'aw peuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ awˬ lawn maˇ heˆ, chi ve awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve aˬ miˍ aˉ htaˇ, saˍ laˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ leh awˬ hk'e laiˉ g'aˇ k'o maˇ g'a na hehnˇ le, laiˉ g'aˇ k'o maˇ g'a na hehnˇ. Chi hk'e le ve, chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ ve kaoˇ law ehˉ teˇ maˬ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, hk'aˇ cawehˇ awˬ bon g'a ve yoˬ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e leh awˬ hk'e oˇ ve ngaˬ g'a kaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ kaˇ yawˇ yuˬ yawˇ k'oˆ maˍ ve aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'aoˍ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ k'oˆ ve hk'e le 100% lehˬ maˇ gaˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ yaˇ miˇ maˇ mawˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ pa caˬ lonˉ le, a pa caˬ lonˉ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ yaˇ miˇ maˇ mawˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ k'oˆ leh le, yaˇ miˇ yawˇ awˬ pa htaꞈ shiˍ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai ve le. A sheh ngaˬ k'oˆ ve le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi, chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ, dawˇ hkiˆ jehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma te le oˇ hk'e k'oˆ le k'o, aˬ miˍ aˉ htaˇ saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ yawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ dawˇ haˍ ve k'oˆ ve awˬ chi awˬ hk'e yawˇ hui htaꞈ maˇ ca g'a-oˬ ceˇ, yawˇ ve chi k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ, k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve, mvuhˇ naw ma naˆ hoꞈ k'ai ve leh awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ naˆ hoꞈ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ maˇ mawˬ ve oˇ hk'e ve hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ miˬ hpawˇ naˉ hk'e k'o awˬ hk'e, mvuhˇ miˬ hpawˇ kaꞈ shu shaꞈ, a naˍ a gawˬ kaꞈ kawˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ muꞈ peuˬ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, oˇ hk'e ve g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ kaˬ le le miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ huˍ tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e maˇ chiˇ baˬ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh juˇ k'ai g'a tuˬ ve aꞈ yawˇ a poˍ ehˉ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. A poˍ oˇ ve chi awˬ hk'e faˆ chaꞈ va awˬ lawn k'oˆ ve yoˬ le. Faˆ chaꞈ awˬ lawn, faˆ chaꞈ va te htaw ve awˬ lawn naˉ, faˆ va k'oˆ la ma, faˆ va le. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ k'oˆ maˍ ve chi hk'e k'oˆ ve law le. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ mehˍ le, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a cawˬ ve chaw chi awˬ hk'e, yawˇ yehˬ k'a, yawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e faˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Faˆ kaꞈ awˬ yehˉ hpiˇ awˬ lawn k'oˆ ma le, faˆ kaꞈ awˬ yehˉ hpiˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e faˆ oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ yehˉ hpiˇ leh awˬ hk'e cheu jaˇ naˉ meuˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, faˆ chi awˬ hk'e awˬ yehˉ kaꞈ hpiˇ leh meuˇ jaˇ ve pa taw leh yawˇ mawˇ teˇ caˇ ve pa taw leh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma chi k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma, eˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ leh naˍ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ, faˆ chi cheu jaˇ meuˇ jaˇ, mehˉ nyi kaꞈ yawˇ htaꞈ caˇ g'aꞈ caˇ, caˇ kaꞈ yuˬ g'aꞈ yuˬ kaꞈ maˇ mi k'oˆ ceˇ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ faˆ va ca vuiˬ shaˍ k'oˆ ceˇ mehˍ le. Faˆ va ca vuiˬ leh yawˇ htaꞈ teh leh awˬ hk'e tiˇ pehˍ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh oˇ ve yawˇ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo faˆ chi g'a k'ai ve ceˇ, faˆ chaꞈ chi g'a k'ai ve naˉ. Faˆ chaꞈ g'a k'ai ve awˬ hk'aw lo faˆ chaꞈ chi kaꞈ, eˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ naˍ dawˇ leh yawˇ kaꞈ mawˇ g'aꞈ jehˬ k'ai ve ceˇ mehˍ le. G'aꞈ jehˬ awˬ chawˇ g'aˇ-oˬ k'oˆ piˇ ceˇ, awˬ chawˇ g'aˇ-oˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ awˬ va ca vuiˬ laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ htaꞈ teh leh awˬ hk'e tiˇ pehˍ tuˬ te k'oˆ chehˇ ve law, ngaˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ leh naˍ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Faˆ chaꞈ chi awˬ chawˇ g'aꞈ jehˬ k'ai leh ca k'oˆ piˇ, g'aꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e faˆ awˬ lawn chi awˬ hk'e ngaˬ g'aꞈ maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ g'aꞈ maˇ keˬ-oˬ k'oˆ naˉ. Hk'e te leh faˆ chaꞈ chi kaꞈ nyi ma luˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ k'ai ceˇ, awˬ chawˇ nuˇ jehˬ k'awꞈ k'ai ceˇ mehˍ le. Nuˇ jehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve, nuˇ paˍ lonˉ jehˬ k'ai leh, awˬ chawˇ nuˇ paˍ lonˉ-oˬ, chi teˇ hkui yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e yawˇ hui jehˬ daꞈ chehˇ ve awˬ hk'e Faˆ vaˇ teˇ htawˇ faˆ teˇ pehˍ tuˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve law, hk'aˬ hk'e te cawˇ leh naˍ k'oˆ leh dawˇ hk'aˇ ca k'awꞈ lawˬ e ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ hk'e k'awꞈ ca lawˬ e ve kaꞈ nuˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, faˆ chaꞈ awˬ lawn hk'e nuˇ aꞈ maˇ caˉ daꞈ, nuˇ maˇ keˬ-oˬ hk'e k'oˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh faˆ chi kaꞈ dawˇ hk'aˇ ca lawˬ e kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ piˇ la leh, yawˇ kaꞈ nyi ma luˬ ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ leh sheˍ ceˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ leh, teˇ pawˆ yawˇ ve awˬ chawˇ vaꞈ jehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve ceˇ mehˍ. Awˬ chawˇ vaꞈ jehˇ, awˬ chawˇ vaꞈ jehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh yawˇ k'oˆ piˇ ve, awˬ chawˇ vaꞈ paˍ lonˉ k'oˆ piˇ ceˇ, awˬ chawˇ vaꞈ paˍ lonˉ, yehˬ shehˍ hpaˇ mehˍ le, yehˬ shehˍ hpaˇ mehˍ, ngaˬ awˬ va te htaw k'oˆ laˇ ve law le, ngaˬ htaꞈ va te htaw k'oˆ laˇ ve law. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ leh naˍ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ leh k'awꞈ na ve nyi chi awˬ hk'e, oˇ, nawˬ ve faˆ chaꞈ awˬ lawn chi awˬ hk'e ngaˬ maˇ caˉ daꞈ nyi a ma te ngaˬ ca na la ve le k'awꞈ k'oˆ laˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ oˇ yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ leh naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ behˬ faˉ ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ faˆ va vuiˬ laˇ leh awˬ hk'e oˇ teˇ nyi le le faˆ g'uiˇ tawˆ la hk'e jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ kaꞈ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo awˬ va ca te htaw a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, yehˬ shehˍ hpaˇ chi kaꞈ law na ve ceˇ k'oˆ ma le. Faˆ g'uiˇ tawˆ la laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ cehꞈ nehˆ kaꞈ oˉ k'oˍ aꞈ teꞈ keu piˇ k'o suh tuˬ dawˇ leh le. Hk'e te leh zuhꞈ leh na ve ceˇ mehˍ le. Teˇ hkui gaˬ leh, teˇ hkui hk'e gaˬ leh awˬ hk'e, faˆ va yaw ve chi piˇ laˇ lo ceˇ k'oˆ ma, pehˆ hk'aˬ te laˇ lo ceˇ k'oˆ ma le. Oˇ hk'e te laˇ pa taw leh awˬ hk'e yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e yehˬ shehˍ ma k'oˆ piˇ ceˇ k'oˆ ma, oˇ, faˆ yaw law, faˆ yaw law k'oˆ daꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma chi kaꞈ ca g'uiˇ nyi ve ceˇ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ faˆ va htaw a k'o, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve pa taw leh mehˆ maˇ mawˬ leh awˬ hk'e faˆ yaw ve mehˆ law ceˇ k'oˆ ma, vuiˬ aꞈ yaw ve law ceˇ k'oˆ ve vuiˬ aꞈ le. Vuiˬ aꞈ yaw ve chi awˬ hk'e oˉ k'oˍ paˉ awˬ yaw ve maˇ heˆ law ceˇ le. Vuiˬ oˇ ve aꞈ yaw ve chi awˬ hk'e, hk'e te leh awˬ hk'e mehˍ tu paˉ awˬ ca yaw cawˇ e ve law ceˇ. Vuiˬ aꞈ yaw ve le. Mehˍ tu paˉ awˬ yaw cawˇ ve pa taw leh awˬ hk'e chaw yehˬ shehˍ ma htaꞈ vuiˬ htawˆ ve ceˇ le. Oˇ mehˆ maˇ mawˬ leh yawˇ kaꞈ k'ai leh naˉ, yehˬ shehˍ ma htaꞈ vuiˬ htawˆ leh yawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ pfuhˇ e ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'e te leh yehˬ shehˍ hpaˇ chi kaꞈ yawˇ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ leh awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e te g'a te cawˇ leh naˍ k'oˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na piˇ ve ceˇ. Yawˇ ve yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e chi hk'e hpehꞈ g'a, hk'aˬ hk'e te cawˇ leh naˍ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e, k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e, a hpaˇ nawˬ miˇ ma chi naˬ ve chi vuiˬ ve, vuiˬ htawˆ ve le, vuiˬ htawˆ ve awˬ tawꞈ ma tawˆ e tuˬ ve chi awˬ hk'e g'aˆ dawˆ a leh le, g'aˆ dawˆ a leh g'aˆ mvuh tuˉ a leh k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'aˆ mvuh awˬ tawꞈ ma choꞈ baˬ cawˇ ve k'oˆ ceˇ. Hk'e te yehˬ shehˍ hpaˇ chi kaꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi kaꞈ yawˇ kaꞈ g'aˆ dawˆ g'aˆ oˇ ve htaꞈ yuˬ, yawˇ g'aˆ hpfuh k'aꞈ lonˉ teˇ hkeh htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e dawˆ ve ceˇ. Dawˆ leh awˬ hk'e awˬ mvuh law k'o hk'e tuˉ a leh le hk'e awˬ miˇ ma hkui sheh, awˬ miˇ ma vuiˬ htawˆ a ve aꞈ, awˬ shaˉ chawꞈ baˬ tcuh ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ shaˍ law k'o awˬ hk'e shu k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e, awˬ shaˍ law k'o nawˬ miˇ ma naˬ ve aꞈ pa taw hk'a leh caˇ leh te caˍ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chi aꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˬ miˇ ma g'aˆ shaˍ te caˍ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh g'aˆ teˇ hkeh dawˆ pehˍ awˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ suh ceˇ, maˇ k'awꞈ teꞈ la ceˇ mehˍ. Yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ, yawˇ miˇ ma chi le maˇ k'awꞈ teꞈ la. Naˬ ve chi awˬ hk'e nyi a law k'o, k'awꞈ jaˇ k'ai ve aꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te leh yawˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ na piˇ ve hk'aˬ hk'e te cawˇ leh naˍ k'oˆ leh, yawˇ k'awꞈ na piˇ teˇ yanˇ htaˇ, a hpaˇ-oˬ, nawˬ miˇ ma naˬ ve chi maˇ na law. Chi aꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ nuˇ paˍ lonˉ cawˬ ve htaꞈ hawˇ a leh awˬ hk'e naˆ chiˇ gu hpfuhˇ teꞈ, naˆ chiˇ yehˬ lo shiˍ k'ai piˇ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ nuˇ teˇ hkeh cawˬ ve kaꞈ k'awꞈ hawˇ leh awˬ hk'e yawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ shiˍ ve leh, naˆ chiˇ yehˬ lo k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh naˆ chiˇ ca gu e ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ hk'e naˆ chiˇ ca k'awꞈ gu e ve kaꞈ maˇ mo mo ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ miˇ ma chi gu maˇ g'a, gu maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, vuiˬ ve awˬ hpfuhˇ ma chi le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo leh yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ suh ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma htaꞈ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la, aˉ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la leh, bon k'awꞈ te piˇ ve yoˬ. Bon lawˬ piˇ ve naˉ. Hk'e te bon lawˬ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ leh yawˇ jehˬ laˬ leh awˬ g'aˇ ca piˇ la ve teˇ hpaˍ chaw maˇ ve pa taw, yawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ caˍ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ awˬ leh meuˇ yawˇ vaꞈ teˇ hkeh vaꞈ paˍ lonˉ teˇ hkeh hu a ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˆ leh, yawˇ jehˬ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˆ caˍ piˇ tiˇ caˍ piˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e a sheh teˇ hkui awˉ lawˉ htaˇ law k'o awˬ hk'e, faˆ chaꞈ chi awˬ hk'e yawˇ shiˍ la ve aꞈ kawˆ ve pa taw le, yawˇ awˬ chawˇ paˇ jehˬ lo k'ai leh ca na leh awˬ g'aˇ ca lawˬ e ve naˉ, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve le. Yawˇ k'ai leh hk'e ca na e ve, awˬ g'aˇ ca lawˬ e ve k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ le. Ngaˬ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e, saˍ lonˉ Hpiˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ nawˬ ceh laˬ leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ ca ca la ve, dawˇ hk'aˇ ca lawˬ la ve maˇ k'oˆ le. Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ca lawˬ caˇ leh, hteuˉ ti dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ laꞈ pehˉ pehˉ a leh, chi hk'e taˇ te chehˇ a ceˇ mehˍ le. Chi hk'e taˇ te chehˇ a ceˇ. Laˬ leh awˬ hk'e dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw htaꞈ ga piˇ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve mehˇchawˇma maˇ k'oˆ le, yaˇ cuˬ suh fuiˉ k'oˆ nyi maˇ k'oˆ naˉ, chaw oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ law k'o awˬ hk'e, yawˇ htaꞈ kaꞈ pehˬ caˍ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law. Hk'e te leh awˬ hk'e, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw le, chaw htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ oˬ ve ngaˬ hui nyi mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le k'oˆ k'o, htawnˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shawˍ ve k'oˆ ve, maˇ cawˇ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e, chaw daꞈ kaꞈ htawnˍ hk'aw geh ve le. Teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e, chaw maˇ daꞈ, chaw hk'awˇ chaw naˆ te a pa taw htawnˍ hk'aw geh ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e chaw hk'awˇ chaw naˆ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, htawnˍ g'a geh ve le. Mvuhˇmiˬ awˬ liˇ ciˉ ciˉ cawˇ cawˇ ve ca te hpiˆ leh, yuˬ tawˆ tuˬ hpu keu tuˬ maˇ cawˬ a pa taw yawˇ g'a htawnˍ haw piˇ ve le. Hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ le le htawnˍ hk'aw tawˆ la ve chaw chi awˬ hk'e, chaw luˬ keu maˇ heˆ le. Nawˬ hui awˬ hpfuhˇ taˇ taˍ pehˆ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, awˬ g'aˇ piˇ k'oˆ leh, aˬ miˉ htaˇ yawˇ oˇ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve law le. Htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw kaꞈ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la law k'o awˬ hk'e, yawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, yawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ huˉ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ k'ai k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e, leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve le. Chaw oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ nyi mawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, aˬ miˉ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ g'aˇ hk'a cawehˇ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, oˇ ve awˬ g'aˇ g'a ve htaꞈ pa taw ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e k'awꞈ dawˇ mawˬ la ve le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, ngaˬ hui teˇ moˍ naˉ, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo 10000 g'aˇ hpaˆ, 14000 g'aˇ hpaˆ tehꞈ maˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ a ciˉ hpu jaˆ keu a leh, awˬ g'aˇ tawˆ la ve chi awˬ hk'e, hpu laiˉ muiˬ tawˆ la ve mehˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ caˉ ve le, โครงการ a shaꞈ caˉ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve, Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ tehꞈ k'oˆ ve โครงการ chi teˇ maˬ tawˆ la leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve maˇ k'oˆ, Lahu Voice Thailand hk'aw lo nyi chehˇ ve maˇ k'oˆ, chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ yehˬ k'ai tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyi chehˇ ve ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hk'aˇ nawˬ yawˇ hui meuꞈ suh ce tuˬ laˇ. Yawˇ hui hk'aˇ nawˬ yawˇ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ suh ce tuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ a ciˉ jaˆ keu leh awˬ hk'e hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw aꞈ le, ngaˬ hui ga daꞈ k'ai ve k'o, leuˉ leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e โครงการ chi teˇ maˬ tawˆ la leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw โครงการ naˍ baꞈ teˇ teˇ pawˆ 59 kawˬ g'a shoˍ piˇ k'ai ve, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ pawˆ anˇ htaˇ suhˉ teˇ nyi 40 kawˬ g'a shoˍ piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui 60 kawˬ k'awꞈ hteˆ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi g'a taˇ laˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e nawˬ hui haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon taˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ kanˉ te ve ngaˬ hui chi teˇ nyi tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi a leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a caweh hkeuꞈ jaˇ mehˍ le. Teˇ nyi le le maˇ g'a jehˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ lawˬ loꞈ la taˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ maˇ heˆ awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ lawˬ loꞈ la law. Yaꞈ hk'aˇ โครงการ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ a shaꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e taˇ laˇ paˍ maˇ k'oˆ le, chi teˇ hkui meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui kaꞈ hto laˇ ve, liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve, teˇ hpaˍ law k'o liꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ bvuhꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e te tuˬ le le dawˇ haˍ jaˇ nawˬ hui awˬ pon kaꞈ. Chi pa taw leh awˬ viˉ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve liꞈ maˇ shiˍ, โทรศัพท์ maˇ cawˬ le, Facebook maˇ cawˬ, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ lo k'o, nawˬ hui a ciˉ te leh awˬ bon te leh awˬ ga piˇ a sheˍ le. Awˬ bon te leh ga piˇ a sheˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e, teˇ nyi le, teˇ nyi faˆ chaꞈ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ la le. Faˆ chaꞈ chi awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ yawˇ g'a ponˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, g'aˆ hpu k'aˍ lonˉ kaꞈ suh ve, nuˇ kaꞈ le, yehˬ shehˍ hpaˇ jehˬ maˇ g'a chehˇ-oˬ. Vaꞈ paˍ lonˉ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o maˇ g'a chehˇ ve mawˬ laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve chaw yaˇ le, a shu chaw yaˇ chaw chawˇ chaw awˬ hpfuhˇ taˇ taˍ pehˆ taˇ taˍ nehˬ piˇ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chaw chawˇ chaw chi awˬ hk'e taˇ taˍ pehˆ piˇ, taˇ taˍ nehˬ piˇ le. Haˍ g'awˇ yaˇ maˇ k'oˆ le, hpehꞈ sha ve maˇ k'oˆ, sha hteˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ toˍ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ a nyi sheˍ le, dawˇ a nyi sheˍ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le, hk'aˬ ma ma tuꞈ hkanˍ g'a tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ chehˇ ve le. A suhˉ teˇ nyi awˬ ha sho laˇ ve, saˍ laꞈ-oˬ, chi hk'awꞈ lehˬ caˇ tuꞈ hkanˍ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ oˇ hk'e ceh k'oˆ kaˇ kaꞈ le, ข้อความ shuˍ laˇ ve oˇ hk'e ceh kaˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ e laˇ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh iˉ kaˆ lonˉ laˬ leh awˬ hk'e, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ iˉ kaˆ hk'a shuˍ poˬ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ tehꞈ hpawˇ chaw oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ nawˬ hui ve chehˇ kuiˬ nawˬ hui ve awˬ meh teˇ hpaˍ feu laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui jehˬ awˬ chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw cawˬ law k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ le. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ le. Hpu shi maˇ cawˬ kaꞈ caˇ tuˬ cawˬ law k'o caˇ tuˬ ga daꞈ. Awˬ g'aˇ cawˬ law k'o awˬ g'aˇ ga daꞈ k'ai sheˍ le. Hk'e k'o hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o hk'e, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ cawˇ ve, sha htiˇ lonˉ, luˇ saꞈ chaw sha htiˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yawˇ lehˬ le, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ hpu pehˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ taˇ kaˍ tiˉ te ve, yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, yawˇ hpu shi g'a tuˬ ve teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi oˇ hk'e tiˉ te ve yoˬ. Sha htiˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ chawˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ ve awˬ kuˬ liˬ yawˇ kanˉ te paˍ maˇ heˆ, awˬ leuˉ law k'o yawˇ awˬ chawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Aˬ ma te le yawˇ shu htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te. Awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ naˬ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, sha htiˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ yawˇ nyi mawˬ ve chaw, yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo zaꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ shu awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ g'aˇ ca piˇ la ve, bon ca lawˬ la ve, awˬ chawˇ ca meuˍ la awˬ g'aˇ ca piˇ la ve chi awˬ caˆ maˇ cheˆ ceˇ k'oˆ ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ law k'o maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ ca nyi la paˍ maˇ cawˬ. Yawˇ ca nyi la ve chi awˬ hk'e, yawˇ ve kanˉ te paˍ ceh laˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e, yawˇ ve kanˉ te paˍ ceh yawˇ geh laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ dawˇ ve, Oˇ, ngaˬ hpu chi ma maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ ve naˬ ve a naˬ chi awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hpu pehˇ jaˇ kaꞈ, ngaˬ kanˉ te paˍ pehˬ piˇ a kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ hk'e g'a te mawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ awˬ to a ciˉ naˬ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve g'a mawˬ ve chi pa taw leh yawˇ teˇ ceuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ cawˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ cawˇ lawˬ. Hpu shi chi ma cawˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ k'o a hk'e liˇ ceh yoˬ lawˬ ceˇ le. Yawˇ suh ve awˬ yanˇ gaˬ la teˇ htaˇ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, yuˬ k'ai maˇ g'a le. Oˇ hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ nyi ma luˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Shaˍ htiꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw htaꞈ hk'a lehꞈ haꞈ piˇ, hk'a lehꞈ ga daꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a dehꞈ te tehꞈ k'oˆ leh yawˇ oˇ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui 9 naˍ riˍ kaꞈ 20 miˬ niꞈ kaꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ chehˇ sheˍ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Comment a shiˉ a ciˉ loꞈ la mawˬ ve awˬ hk'e, สอนราม k'oˆ leh hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o awˬ hk'e, สอนราม teˇ g'aˇ k'oˆ a laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui awˬ hk'e maˇ g'a haꞈ laˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ g'aˇ leh message hpawˇ โทรศัพท์ te gaˇ law k'o hk'e te loꞈ la hpehꞈ-aw le. Yawˇ ผู้ช่วย te a ve k'oˆ ve law le, ผู้ช่วย te a ve comment kaꞈ mehˆ ve mehˍ โทรศัพท์ comment k'o le. Comment maˇ moˍ le, a shu teˇ hkui teˇ g'aˇ te loꞈ la ve hk'e k'o nawˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui โครงการลาหู่ po ลาหู่ le, a shaꞈ caˉ ve chi awˬ hk'e cawˬ sheˍ ve mehˍ le. Mawˇ kaꞈ hteˆ teh-a ve yaꞈ nyi kaꞈ kanˉ maˇ taˇ le. Caˇ laˇ nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a yuˬ tawˆ sheˍ. Hk'e k'o a suhˉ htaˇ teˇ pfuhˇ aꞈ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ ve ngaˬ maˇ g'a shuˍ k'ai piˇ sheˍ ve le. Oˇ hk'e te leh nawˬ hui ngaˬ hui haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hawˉ lo le, comment oˇ kaˬ lo te keu a laˇ sheˍ le. A suhˉ htaˇ ngaˬ bvuhꞈ a laˇ kuiˬ le. Ngaˬ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hawˉ lo bvuhꞈ a laˇ kuiˬ lo comment te keu a laˇ sheˍ le. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo te keu laˇ ve chi awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ k'awꞈ lawˬ hkawˉ gaˇ ve le. Teˇ maˬ nawˬ ve aˬ htoꞈ ma, nawˬ awˬ meh aˬ htoꞈ ma meh e, awˉ lawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ hk'e nawˬ lawˬ ve le k'oˆ leh, a ciˉ awˬ lawn a ciˉ bvuhꞈ a laˇ le. Haˍ g'awˇ jaˇ leh, baꞈ maˇ cawˬ leh le, yaˇ maˇ jaˇ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh k'oˆ leh a ciˉ bvuhꞈ a laˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lo k'o nawˬ ve awˬ meh taˇ leuˇ piˇ le. Nawˬ ve awˬ meh maˇ cawˬ kaꞈ shoˍ laˬ maˇ gaˬ le. Nawˬ ve awˬ meh maˇ cawˬ kaꞈ shoˍ laˬ maˇ gaˬ. Nyiˇ maˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ lo k'o nawˬ ve ที่อยู่, nawˬ ve yehˬ naˍ baꞈ hk'a lehˬ bvuhꞈ keu a laˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ leuˇ maˇ hpehꞈ ve เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ hk'a lehˬ bvuhꞈ a laˇ. เบอร์โทรศัพท์ maˇ bvuhꞈ a laˇ law k'o awˬ hk'e shu shoˍ laˬ paˍ nawˬ hui htaꞈ shoˍ laˇ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te leh lawˬ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ ve awˬ meh, shehˆ maˬ nawˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti, awˇ maˬ teˇ maˬ เบอร์โทรศัพท์ chi ve taˇ leuˇ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le bvuhꞈ loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Chi hk'a lehˬ bvuhꞈ loꞈ la maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e te leh hk'e ca leuˆ a tuˬ maˇ shiˍ le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh caˇ laˇ g'awˇ a tuˬ maˇ shiˍ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o awˬ hk'e, bvuhꞈ loꞈ la ve chi awˬ hk'e awˬ hiˉ g'aˇ kaꞈ cawˬ law le. Teˇ pawˆ pawehˇ k'o awˬ ha g'aˇ te leh awˬ hiˉ g'aˇ loꞈ la ve. Hk'e k'o oˇ ve teˇ maˬ teˇ maˬ ceh g'awˇ hpfuhˆ nyi chehˇ ve hk'e laiˉ hpawˇ loꞈ la laˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ leuˇ aˉ ve ce aˉ ve cawˬ ve law. Hk'e k'o haiˉ Laˇ huˍ yaˇ te ve awˬ hawˉ lo bvuhꞈ a laˇ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'o awˬ hk'e a ciˉ ca sha leh naˉ, ngaˬ jehˬ awˬ shoˍ laˬ ve kaꞈ cawˬ, saꞈ ma na hk'aˇ bon jehˬ shoˍ k'ai ve kaꞈ cawˬ, maˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve te maˇ g'a naˉ nyi le. Oˇ ve shoˍ laˬ maˇ g'a ve, leuˆ kaꞈ leuˆ maˇ g'a ve, oˇ hk'e teˇ g'aˇ g'aˇ k'o เบอร์โทรศัพท์ ceh keu a laˇ ve le. Teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e mawˇ hteˆ loˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e ceh k'oˆ a laˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ, eˇ chi ve haˍ g'awˇ ve leh naˍ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e g'a caˇ ve naˍ, oˇ hk'e maˇ shiˍ a pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ baꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e teˇ hteˇ a ciˉ feu a laˇ mehˍ k'o, oˇ hk'e k'oˆ keu a laˇ le. Teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui nawˬ hui message hpawˇ maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ te loꞈ la laˇ kaꞈ ngaˬ haꞈ laˇ maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ message hpawˇ law k'o ngaˬ โทรศัพท์ teˇ hkui cawˬ ve a pa taw le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ถ่ายทอดสด te chehˇ ve awˬ hk'aw lo te keu a laˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ haꞈ leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ naꞈ uˉ te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, 21 naˍ riˍ 23 gaˬ law mehˍ le. Teˇ g'aˇ g'aˇ na tuˬ maˇ cawˬ ve law k'o awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ le, caˬ hkaˇ bon teˇ g'aˇ ceh tiˉ mui a leh hk'e nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ te laˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ suhˍ ha hpaˆ loꞈ la leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ, YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ peuˬ ciˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 300 hpaˆ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ sheˍ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le le. ห้วยขี้เหล็ก mai kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. laꞈ ma peuˬ lonˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ ve maˇ k'oˆ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e saˍ laꞈ ca hkaˇ bon teˇ g'aˇ ceh tiˉ leuˉ-oˬ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui na nyi sheˍ le. Awˬ baˬ hpawˇ paˍ tehˉ nehˆ paˍ uˉ leuˉ teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ zuhˉ sha te leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ hk'a shuˍ shuˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve maˇ jaˇ. Chi pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hi Laˇ huˍ yaˇ leh awˬ hk'e Lahu Voice Thailand ve yehˬ k'a teˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a piˇ leh, shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo ponˬ piˇ hpehˇ piˇ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha le nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. สวัสดีครับ mehˍ le. Bye bye le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Hk'e naˬ k'ai le ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Bye bye le. Nyi hpawˇ nyi hpawˇ nyi chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le.